Isegi kui meie kliendiga kohtumine kestab päeva või kaks ja me oleme mingite töögruppide omanikud ja nende kahe ära oldud päeva jooksul me ise siis täiendame koos kliendiga välja pakutud lahendust, siis nende ära oldud päevade jooksul mitte keegi teine ei saa kogemata olemasolevat disaini muuta. Ja ei ole ka mõtet sellepärast, et see disain peale meie naasmist ja keskse failiga sünkroniseerimist võib olla hoopis teissugune. Nüüd me rääkisime veel kord päris alguses, et esinevad erinevad töögruppide kategooriad. Hetkel on mul siin näha siis user created ehk kasutajapõhised töögruppid. Sõltuvalt nüüd sellest, milline töögrupp on aktiivne, siis sellele töögrupile ka meie poolt lisatav objekt lisatakse. Samas tuleb rõhutada, et annotatiivsed elementid nagu tekst ja tähised ja mõõtketid, et need ei kuulu kasutajapõhise töögrupi alla, vaid need kuuluvad hoopis mudeli vaate alla, ehk siis views alla. Ja iga projekti vaade, mille alla kuuluvad ka lehevaated ehk sheets, omavad oma enda töögruppi. Seega kui sa töötad mõne vaatega ja oled lisamas sinna erinevaid annotatsioone või detailsusi, siis sa oled välja laenamas just seda vaadet ennast. Ja see välistab omakorda, et mõni teine projekti osapool saaks seda sama vaadet sama aegselt annoteerida või muuta selle vaate omadusi. Ja seda kuniks hetkeni, kui sina sünkroniseerid oma muudatused. Kasutajad üsna sageli unustavad valida views ja family töögruppe selleks, et näha, kas nad mingit elementi omavad või mitte. Ja kui nüüd mingit vaadet mõni teine kasutaja ei saa samal hetkel kasutada, aga samas nad näevad sellist pilti, kus on valitud ainult user created, siis juhtubki see, et nad arvavad, et probleem on tarkvaras, et ma ei ole ühegi lisa kategooria omanik, aga samas ma just kui ei saa kasutada. Siis tulebki alati tähelepanu juhtida sellele, et kas ta on valinud kõik kategooriad dialoogi allosas, et näha kõiki omandatud õiguseid ja ka laenajaid. Mõistagi kasutajapõhised või user created töögrupid on kõige sagedasemad, mida me haldame. Sellepärast, et ülejäänud kategooriad luuakse tarkvara poolt automaatselt. Ja vaevalt, et me kustutame või redigeerime neid automaatselt loodud töögruppe. Lihtsalt vajadus puudub. Sest kui me kustutame näiteks projektist mõne vaate, kas siis Project Browseri vahendusel või mõnel muus viisil, siis automaatselt kustutatakse ka selle vaatega seotud vaate töögrupp. Sama kehtib siis ka perekondade lõikes, families lõikes. Kui sa soovid mõnda töögruppi aga kustutada läbi WorkSets dialoogi, siis sa pead eelnevalt seda töögruppi omama, ehk siis õune veergu jälgima. Siin on selgelt näha, et mina oman hetkel vesi ja kanal töögruppi ja valides selle ma saan kasutada delete nuppu, samas kui ma võtan siit mõne teise töögruppi, siis mul delete nupp on mitte aktiivne. Enne kui ma kustutamise juurde liigun, ma lähen korraks sellest dialoogist välja, kontrollin, et minu aktiivne töögrupp oleks siis vesi ja kanal hetkel ja seejärel valin näiteks toru lisamise töövahendi ja lisan hetkel aktiivsele plaanile ühe jupi toru. Nüüd kui ma lähen uuesti WorkSets dialoogi ja soovin kustutada seda vesi ja kanal töögruppi, klikides nupul delete, siis kuvatakse mulle lisa dialoog. See dialoog käsitleb elemente, mis asuvad minu töögrupil vesi ja kanal ja selleks on antud juhul siis just see toru. Kui ma kasutan sätet deleted, siis kustutatakse selle töögrupiga ka kõik elementid selles töögrupis. Samas teine valik on see, et ma saan nihutada nüüd need elementid, mis hetkel asuvad vesi ja kanal töögrupis mõnele teisele töögrupile. Kuna hetkel me näeme, et teisi töögruppe keegi teine ei oma, ja meil on kirje not editable, siis üsna sageli võib juhtuda hoopis olukord, kus me tahame neid elemente nihutada mõnele sellisele töögrupile, mida keegi teine omab, ehk siis borrowers, verg, sisaldab teise kasutaja kasutajanime. Sellistel puhkudel, kus me soovime elemente, mis asuvad kustutaval töögrupil, nihutada sellisesse töögrupi, mida keegi teine omab, me peame eelnevalt pärima selle töögrupi kasutusõigused. Hetkel ma seda kustutamist lõpetada ei soovi, kantseliga väljas. Ka objektid, mis minu projekti erinevatele vaadetele on lisatud, sisaldavad lisainfot, kui nende peale liikuda. Lisainfot juhul, kui mul on aktiveeritud töögrupid, näiteks see toru, kuulub siis grupile vesi ja kanal. Selliselt ma saan vast kõige kiiremini ja lihtsamini teada, millisele töögrupile mingi element kuulub. Seda infot ja kuuluvust näen ma ka propertise dialoogis. Sektsioonis Identity Data on siin olemas WorkSet ja kuuluvus töögrupi vesi ja kanal. Kui sa soovid mingi objekti töögrupi muuta,
siis sa saad teha seda just siit Properties aknas, valides ühikmenüüst mõne teise töögrupi. Seda parameetrit aga sa ei saa kasutada siis, kui sa seda töögrupi ei oma. Sellisel juhul on see halli värvi. Nüüd mingi elementi valimine ei tähenda automaatselt seda, et sa oled selle elementi välja laenanud. Selleks, et see juhtuks ja selleks, et WorkSets dialoog ka näitab, et sa oled selle elementi välja laenanud, ehk siis ilmuks sinu nimi siia veergub borrowers, sa pead selle elementiga midagi tegema, näiteks nihutama. Sellisel juhul ma näen nii properties aknas ka seda, et seda elementi on viimati redigeerinud see ja see kasutaja, ning kui ma lähen WorkSets dialoogi, ma näen, et nüüd olema WorkSeti vesi ja kanal laenaja, mitte enam omaniku õigustega. Mõistagi on sul võimalik korraga valida ka mitu elementi ja ära muuta kõigi valitud elementide töögrupp. Nüüd kuna mingite elementide õiguste pärimine läbi nende valimiste on üsna tüütu, sest mõnel juhul me võibolla soovime kümneid ja kui mitte sadu elemente ja nende õigusi pärida, siis sellepärast ongi võimalus minna WorkSets dialoogi ja saada selle töögrupi elementide omanikuks. Ehk siis editable yes ja seejärel laenamise olekust lähed sa uuesti omaniku olekusse. Kuid veel kord tasub ka seda meenutada, et juhul kui sa oled nüüd mingite elementide või siis töögrupi omanik, siis mitte keegi teine ei saa selle töögrupi elemente redigeerida enne, kui sina loobud oma õigustest. Ja see kehtib absoluutselt kõikide elementide kohta, mis sellel töögrupil asuvad ja sa ei ole pruukinud varasemalt kõiki objekte küll muuta, kuid õigused on ikkagi sinu omad. Varasemalt sai mainitud, et mudeli komponent omab oma enda töögruppi, mistõttu kui ma valin nüüd näiteks mingi mudeli elementi, mis põhineb perekonnal, kuid mille õiguseid ma hetkel ei oma, ja klikin nupul Edit Family, teen sellel mingi muudatuse ja seejärel klikin nupul Load into Project, siis kuvatakse mulle dialoog esmalt selle kohta, et ma olen teinud mingi muudatuse ühes perekonnas, ütlen, et overwrite the existing version, ja seejärel, kuna ma olen aktiveerinud ka koostöötamise režiimi ja ma ei oma hetkel õiguseid selle konkreetse elementiga töötamiseks, siis küsitaksegi, kas ma soovin teha seda redigeeritavaks ja seejärel jätkata. Vastates yes, annabki mulle õigused selle elementiga töötamiseks. Ja need muudatused saab salvestada. Nüüd tähelepanu tasub juhtida ka sellele, et seda elementi võisid redigeerima asuda erinevatel ajahetkedel erinevad kasutajad. Ja kui need kasutajad nüüd soovivad mingil hetkel selle perekonna saata tagasi projekti, siis just esimesena klikkinu nupul Load into Project saab õigused selle elementi üle ja seega ka ainult tema tehtud muudatused kajastuvad projektis kui tervikus. Kui sa oled teinud mingi muudatuse mingi perekonna juures ja saanud selleks ka õigused ja soovid seejärel nendest õigustest loobuda, siis saad seda teha jälle WorkSets dialoogis. Kuid pane tähele, et kuna seekord oli tegemist perekonna redigeerimisega ja perekonnale õiguste saamisega, siis võib sul jääda jällegi mulje, et just kui sa ei omagi õiguseid mitte ühelegi objektile. Tegelikult, aga ei ole sa sisse lülitanud families kategooriat, kui see sisse lükata, siis nüüd näen, et ma olen redigeerinud antud juhul siis ühte KV-objekti ja ma saan loobuda nendest õigustest klikkides siin editable veerus no. Nüüd dialoog, mis kuvatakse, ütleb, et peale selle objekti lisamist ei ole ma sünkroniseerinud projekti keskse failiga, et ma peaksin seda siis kindlasti tegema. Klikin siin close ja seejärel lähen sellest dialoogist välja ja sünkroniseerin lokaalse koopia keskse failiga. Ainult nii ma saan loobuda perekonna põhistest õigustest. Kui ma lähen nüüd uuesti WorkSets dialoogi ja lülitan sisse families, siis nüüd ma näen, et ma enam ei ole redigeeritud objekti omanik. See on vastupidi nüüd kasutajapõhisele kategooriale ja siin all kuvatavatele töögruppidele. Kui ma siin loobun õigustest, siis ma automaatselt jään edasi laenaja rolli. Lähen sellest dialoogist jälle välja. Tuleb kindlasti rõhutada ka koostöötamise töövahendite juures ja enne kõike siis õiguste vaatevinklist, et me kasutame üsna sageli undo ja redo nuppe, mille võib leida ka siit ülevalt quick access nupupaanilt. Mis puudutab nüüd aga õiguseid või siis laenaja rolli, nende puhul undo käsk ei tööta, mis tähendab teisisõnu seda, et kui sa omad mingit töögruppi või oled välja laenanud, siis on see sinu oma, kuni sa selle vabastad teistele osapooltele, klikkides nupul näiteks Relinquish all mine. Eelnevas videos me oleme rääkinud objektide nähtavusest. Nüüd töögruppide juures on võimalik seda ka omaette seadistada.
Läbi nähtavuse seadete visibility settings on sul võimalik ju määrata ja defineerida oma lõplikke vaateid, oma konstruktsioonist, mudelist kui tervikust. Nüüd kui mudel on jaotatud aga töögruppidesse ja iga neist käsitleb mingisugust spetsiifilist insenertehnilist lahendust, siis sa saad veel omakorda nähtavust kontrollida läbi töögrupi nähtavuse parameetri. Üks lihtsamaid nähtavuse parameetreid on mõistagi see, kus ma lülitan mingi objekti nähtavuse sisse või välja. See ei tööta nüüd mitte ainult mudeli kategooriate lõikes, aga ka töögruppide worksets lõikes. Kui koos töötamine on aktiveeritud mingis projektis ja ma võtan lahti dialoogi view paani pealt visibility graphics overrides, siis ma näen siin omaette paani worksets. See paan kuvab mulle kõik kasutajapõhised töögrupid ja seega saan ma sellele konkreetsele vaatele, kus ma selle olen avanud, seadistada töögrupi põhise nähtavuse. Visibility setting võib omada kolme erinevat seadistust, kui me vaatame siis just töögrupi seisukohast. Kui ma peidan töögrupi, ehk siis kasutan sätet hide, siis selle töögrupi elemendid ei ole minu vaates nähtavad. Ja seda isegi siis, kui üksikute elementide kategooriad on nähtaval, näiteks toru kui selline on nähtav mudeli kategooria lõikes, kuid kuna toru kuulub töögruppi vesikanal ja ütlen, et see on hide, apply, siis peidetakse need elementid. Seega töögruppi või worksetti nähtavuse säte kirjutab üle ka mudeli kategooria sätted. Nüüd säte use global setting ütleb lihtsalt seda, et töögrupil olevat elementid nähtavust kontrollitakse sättega visible in all views, mis siis tähendab seda, et käiku lähevad need nähtavuse seaded, mis olid kasutusel, kui mingi töögrupp loodi. Ja sulgudes näidataksegi selle konkreetse töögrupi loomise hetkel, kas me valisime selle sätte kui nähtav või mitte nähtav. Visible on siis nähtav. Ja viimane võimalus on kasutada sätet show. Antud säte kuvab siis meie poolt valitud vaatel kõik selle töögrupi elementid. Klikin nupul apply ja uuesti on näha minu poolt loodud elementid. Seega, kui me oleme alles üles seadistamas töögruppe, siis teadmine nähtavuse redigeerimise võimalustest on väga oluline. Seeläbi me saame otsustada, milliseid süsteeme või mudeli gruppe või mudeli komponente on vaja sisse välja lülitada ja milliste töögruppide juures mingeid teisi töögruppe näidatakse ja milliseid mitte. Oluline on rõhutada ka seda, mida sai mainida ka projekti malli loomise videotes, et töögruppe nende nähtavust me ei saa salvestada malli. Seda lihtsalt põhjusel, et meil ei eksisteeri töögruppe. Seega ei ole sul võimalik luua ka mingit standardset vaatemalli lähtuvalt siis töögruppidest. Alternatiiviks oleks kasutada siin filtreid, mida me saame rakendada mallioonisele ja see läbi saame seadistada enamiku vaate seadistusi. Lisaks sellele, et me saame töögruppide nähtavust kontrollida siin Visibility Graphic Override dialoogis, millest ma nüüd väljun, on mul võimalik ka projekti avamise käigus valida läbi Open hüpikmenüü ja määrata, millist töögruppi ma soovin projektis näha ja millist mitte. No näiteks, kui ma võtan siin valiku all, siis avatakse kõik kasutaja poolt loodud töögrupid faili avamise käigus. See ei tähenda mõistagi seda, et kõik töögrupid on nähtaval kõikides vaadetes, kuid see tähendab seda, et kõik töögrupid laetakse projektist. Kui ma aga valin editable variandi, siis avatakse ainult need töögrupid, mida ma oman. Seega, kui mingi töögrupi omab keegi teine, siis seda antud juhul ei avata. Vaikimisi säte on last viewed, ehk siis olukord, mida ma viimati kasutasin. See, mis valiku nüüd sa siin nimekirjas teed, jäetakse ka edaspidi meelde, kui sa oma projekti avad viimati vaadatud projektide nimekirjast. Nüüd viimane võimalus on valida specify. Selle läbi saad sa valida, millised töögrupid faili avamise käigus avatakse. Olles selle valinud ja seere klikkides nupule open, kuvatakse sulle jällegi lisadealoog nimetusega opening worksets. Ja siin saad sa valida, milliseid töögruppe soovid sa avada lähtuvalt veerust opened. Pane tähele, et see läbi sa saad oluliselt kiirendada faili avamise protsessi, valides ainult need töögrupid, mis sinu jaoks on olulised. Seega ei pea sa avama näiteks töögruppe, mis on hoopis mõne muu distsipliini alla kuuluvad, millega sinul kokkupuudet ei ole. Ja juhul kui sa oled valinud siin mõnele töögrupile läbi close nupuga, et seda ei avata, oled avanud projekti,
ja sellega ka mõnda aega töötanud ja mingil ajahetkel soovid nüüd mingit töögruppi siiski avada, siis saad seda teha Collaborate ja Worksets dialoogis ja seejärel valida endale meelepärase suletud töögrupi ja öelda Open. Kui mõni töögrupp on suletud ja sa avad sellest lähtepunktist dialoogi Visibility Graphics ja liigud paanile Worksets, siis pane tähele, et töögrupid, mis on suletud olekus, nendel on nimetuse lõpus tärn. Seega, kui sa ei näe töögruppi, mille seadistus Visibility Setting on seatud nähtavaks, siis tärn selle nimetuse lõpus viitab just sellele, et sa ei ole seda töögruppi avanud projekti avamise käigus. Üks võimalus, kuidas sa saad suurte projektide juures kiirendada tööd, on see, et sa lood iga töögruppi tarvis omaette Revit'i faili, mille sa siis seejärel lingid oma põhiprojekti. See võimaldab sul mitte avada mingi lingitud faili töögruppi ilma, et sa peaks linki ennast maha laadima. Varasemates Reviti versioonides pidid projekti erinevad osapooled omavahel rääkima selleks, kui nad soovisid näiteks töögruppi ise kontrollida või siis mingit jagatud elementi ise kontrollida. Seega oli tegemist üsna veidra koostöötamise viisiga. No näiteks inimesed, kes töötasid ühes firmas ja töötasid ühe sama mudeliga, siis nad pidid suhtlema omavahel e-kirja teel. Selleks, et pärida õiguseid. Nüüd viimastes Reviti versioonides on aga seda tööprotsessi oluliselt lihtsamaks muudetud ja Revit pakub oma keskset teavitussüsteemi. Hetkel on mul seadistatud nii, et mina kui kasutaja Raido sulgudes VK olen töögrupi vesi ja kanal omanik ja sellest lähtuvad ka kõikide objektide omanik, mis sellesse töögrupi kuuluvad. Seda ma näen ka Worksets dialoogis vesi ja kanal Owner Verus on siis Raido VK nimi. Nüüd kui sel hetkel keegi teine peaks soovima seda objekti mingil põhjusel nihutada, peab ta saama selleks õigused. Ma simuleerin seda teise Reviti sessiooniga ja selles Reviti sessioonis on kasutaja nimega Elekter. Ehk siis kui ma vaatan Options dialoogi, on siin Username Elekter. Ja nüüd kui teine kasutaja soovib saada endale õiguseid mingi objektiga töötamiseks, siis teavitab Revit esmalt mind, kes ma soovin seda objekti redigeerida, et see konkreetne element kuulub VK osapoolele ja ma ei saa seda elementi enne redigeerida, kuniks eelpool nimetatu isik oma õigused tagastab ja samas mina pean omakorda kasutama nuppu Reload Latest. Nüüd, kuna ma soovin tõesti seda muudatust teha, siis ma esitan kasutajale Raido VK vastava soovi avalduse, klikkides nupul Place Request. Mulle kuvatakse lisaks teavitus, et minu taotlus on edastatud järgnevale kasutajale. Nüüd, kuna teine kasutaja ei pruugi olla hetkel või moment arvuti taga ja selle asemel, et ma ootan, millal ta rahuldab minu taotluse, ma saan kasutada seda aega mudeli teiste osadega töötamiseks, siis ma sulgen kõigepealt selle teavitus siin close, seejärel klikin nupul cancel, mis endiselt jätab minu taotluse alles ja kui see teine kasutaja vaatab nüüd oma enda sessiooni, siis temale kuvatakse nüüd teavitus, et kasutaja nimega Elekter soovib redigeerida sellist ja sellist elementi. Nüüd juhul, kui ma peaksin selle teavituse sulgema siit punasest ristist, siis mul jääb endiselt alles, et keegi on minult midagi küsinud ka siia status bar riba peale, mis näitab, et hetkel on minult küsitud ühte luba. Üks. Kui ma sellel nupul klikin, siis kuvatakse mulle dialoog, kus ma näen, millisel kella ajal on minult luba päritud. Valin selle taotleja rea välja, sest need võib olla siin ka mitu erinevat, ja saan seejärel anda loa teisele kasutajale toimetada see muudatus. Juhul kui selleks peaks aga vajalik olema projekti sünkroniseerimine eelnevalt, siis kuvatakse ka vastav lisateavitus. Klikkides nupul Grant saan ma anda loa või siis keelduda nupu Deny Retract valikuga. Hetkel ütlen Grant. Seejärel sulgen dialoogi ja nüüd kui teine kasutaja, kasutaja nimega Elekter on endiselt töötamas arvuti juures, siis ta näeb jällegi eelteavitust, et talle on antud nüüd luba selle objektiga teostada mingi muudatus. Tema näeb infot siis, kes selle loa andis ja millisele objektile. Võin selle teavituse sulgeda ja seejärel saan proovida uuesti, kas nüüd lubatakse mulle seda objekti nihutada. Ja tõepoolest, kuna luba anti, siis ma saan selle muudatuse teha. Kui ma vaatan Worksets dialoogi, siis näen ka seda, et vesi ja kanal objektide omanik on küll Raido VK, aga hetkel on mingi osa sellest välja laenatud Elekter nimelisele kasutajale. Selliselt näeb väga lihtsalt välja mitme kasutaja omavaheline koostöö,
Mida suuremaks ja mahukamaks meie projektid saavad, seda rohkem hakkame me sellisest tööprotsessist võitma. Tasub meenutada ka seda, et juhul kui projektis on aktiveeritud koostöötamise režiim, siis all View Bar nupupaanil kuvatakse mulle veel üks nupp Work Sharing Display. Kui ma selle klikin, siis ma saan valida erinevad visuaalsed esitused, mis näitavad mulle graafiliselt, millised objekte keegi omab. Näiteks valin siit Owners. Värvikoodi põhjal eristatakse mul nüüd erinevaid objekte lähtuvalt sellest, kas mingi objekt on välja laenatud või mitte, kes on selle omanik. Juhul kui siis liigun ka kiirega mingi elementi peale, näen lisainfot selle kohta. Viimati loa saanud objekti juures siis on näha, kes on selle hetke omanik ja kes on selle alguses loonud Created By. Lisaks võin vaadata siin ka teisi variante, Worksets, kus jällegi kuvatakse nüüd töögrupi põhiselt mulle lisainfot. Ja jällegi värvikoodis. Värvikoodi saan aga muuta, kui võtan siit Work Sharing Display Settings ja saan anda igale töögrupile oma värvitooni, igale omanikule või kasutajale jällegi omaette värvitooni ja siis ka ülejäänud paanide lõikes Checkout Status ja Model Updates jällegi omaette värvitoonid. Nii et need neli paani on siis ühekaupa valitavad ka siit View Bar nupust. Kui ühel hetkel ma enam ei soovi näha seda esitust värvikoodina, siis ma ütlen Work Sharing Display Off. Nii et kui võtta nüüd kokku koostöötamine ja töögruppide funktsionaalsus Revit tarkvaras, siis aitab selle kasutamine ja selle õige ja sihipärane kasutamine erinevate osapoolte süsteeme, komponente märksa lihtsamini visualiseerida ja koordineerida. Kui sa alles alustad töögruppide loomist, siis esimese asjana pead sa läbi mõtlema, millised kasutajapõhiseid töögruppe sa vajad. See võib põhineda distsipliini põhisel, kuid ka alam. Distsipliinide põhiselt. Oluline on siis mõelda läbi, millise elementide gruppidega on luba töötada ühel või teisel osapoolel. Kasutades töögruppe ja koostöötamise režiimi võimaldab sul jagada ühte ja sama projekti infot erinevate kasutajate vahel. Selleks on oluline vahet teha lokaalse faili ja keskse faili vahel, kuidas nendega töötada ja mismoodi on näiteks erinevad failide avamise viisid ja sünkroniseerimise viisid. Visualiseerimine tervikuna, mida me saame teha Visibility Graphics dialoogis ka lähtuvalt töögruppidest, Worksets, on ühe PIM projekti olulisemaid osasid, sest me soovime seda erinevates vaadetes näidata erinevatel viisidel, visualiseerida erinevaid esitusi. Loodetavasti peale selle video vaatamist on sul olemas ülevaade töögruppide ja koostöötamise funksionaalsusest tervikuna ja saad seejärel alustada oma enda koostööprojektiga ja kaasata sinna siis ka teisi kaastöötajaid partnereid. Käime üle nüüd veel kord need põhietapid, mis puudutavad koostöötamise režiimi ja töötamist lokaalse koopiaga. Ma loon kesksest failist kõigepealt lokaalse koopia. Võtan Open ja avan seejärel varasemalt loodud keskse faili. Ja olen kasutanud siin siis ka nimetust Central faili nime lõpus. Nüüd kontrollin, et dialoogi allosas oleks kindlasti valik Create New Local. Ehk siis sellisel juhul ma loon lokaalse koopia sellest kesksest failist või projektist. Klikin seejärel Open. Nüüd, kuna Options dialoogis olen ma kui kasutaja VK, siis see lokaalne koopia saab nimetuse automaatselt Work Sharing Central ja alakriips VK. Ja see fail kopeeritakse siis vaikimisi rajale, mida mul on võimalik jälle näha Options dialoogis File Locations paanil, milleks on siis minu dokumentide katalog Documents. Kui ma vaatan seda siis Windows Exploreri vahendusel Documents, siis ma näen, et tõepoolest siin asub fail Work Sharing Central VK ja automaatselt ka selle failiga seotud tagavara koopia kataloog Backup. Muidugi oleks mõistlik nüüd see central sõna siit välja jätta selleks, et ma ei satuks segadusse, et kaks erinevat projekti kasutavad sõna central. Sulgen selle projekti, ütlen save locally ja seejärel Windows Explorer vahendusel võtan ära sõna central. Nüüd olles uuesti Revitis, ma avan juba lokaalse projekti, mille ma ümber nimetasin ja seejärel vaatame juba mõningaid põhiseadeid selles lokaalses failis. Kõigepealt lähen ma paanile Manage ja tahvlit Manage Project klikin töövahendil Starting View. Avanevas dialoogis võtan Drafting Views Starting View. See funksionaalsus võimaldab mul projekti avamise käigus avada mingisugune väga lihtne projekti vaade, ilma et ma peaksin ootama mahukate mudelite avanemist täiel mahul. Ja klikin dialoogis OK.
Vaatame ka korraks, mida see vaade endas sisaldab. Klikk Starting View peal, siis ei olegi siin midagi rohkemat kui lihtsalt tekst Starting View. Sulgen selle vaate. Nüüd soovin ma ka neid muudatusi meelde jätta. Selleks ma lähen Collaborate paani peale ja võtan siit Synchronize and Modify Settings ja klikin siin dialoogis lihtsalt OK. Nüüd jäetakse meelde, et järgmine kord, kui ma selle projekti avan, avatakse mul terve mudeli asemel hoopis see Starting View vaade. Kui meil on mingisugune olemasolev mudel või oleme sellega kuhugi juba jõudnud, siis erinevates vaadetes ma saan seadistada ka objektide kuva selle järgi, kellele miski kuulub. Selleks siin all View bar peal klikin nupul Work Sharing Display Off ja võtan siit Work Sharing Display Settings. Paneme tähele, et kui ma lähen paani peale Worksets, siis mul on terve rida erinevaid töögruppe. Igale töögrupile kuulub omaette värvitoon. Ma lähen sellest dialogist välja OK-ga ja võin seejärel klikkida uuesti sellel nupul ja võtta siit valik Worksets. Ma suurendan vaadet ja see vaade kuvab siis erinevad töögrupid erinevates värvitoonides. Samas ma panen tähele ka seda, et ühe süsteemi kõik elemendid ei kuulu ühele töögrupile ja seda just siis siin osas. Ma avan nüüd siia kõrvale veel ühe vaate. Haavak, Floor Plans, 1 meh. Teen sellel topeltklõpsu. Ja lülitan ka selles vaates sisse töögruppide nähtavuse värvikoodi alusel. Worksets. Liigun sellesse samasse mudeli osasse, mida ma juba vaatasin ka 3D-s. Minu soov on valida nüüd see ülemine haru, kõik ventilatsioonitorud ja plafoonid. Selleks ma valin ühe venttoru, mis siia alla kuulub, vajutan seejärel tab klahvi nii kaua, kuniks ma näen, et kõik minu haru elemendid on valitud. Ja seejärel teen uuesti kliki, vasaku kliki. Seejärel soovin ma valitud objektide töögruppi ära muuta. Saan seda teha properties aknas, otsin üles workset rea ja võtan siit haavak supply. Nüüd klikin nupul apply, et seda rakendada. Revit kuvab mulle hoiatuste akna, sulgen selle. Okei. Okay. Nüüd klikin hiirega kuskil joonise tühjas osas, et valik tühistada. Ja lülitan välja ka visuaalse esituse, mis näitab meile töögruppe erinevates värvitoonides. Selleks Work Sharing Display off. Nüüd järgnevalt vaatame, kuidas me saame vaate seadistusi muuta lähtuvalt töögruppidest. Lähen paanile View, seejärel klikin nupul View Templates ja võtan View Template Settings. Kontrollin, et vasakul tulbas oleks valitud vaatemall nimega Architectural Elevation ja seejärel paremas sektsioonis klikin nupul Visibility Graphics Overrides Worksets Edit. Siin dialoogis lihtsalt kontrollin, et kõik töögrupid oleksid seades Use Global Setting sulgudes Visible. Seejärel sulgen dialoogi OK-ga. Nüüd järgmisena ma valin siit vasakust tulbast Mechanical Plan ja avan ka siin VG Overrides Worksets Edit. Siin ma peidan ära töögrupi nimetusega Structural Visibility Settings Veerus, ütlen Hide. Seejärel lähen dialoogist välja OK-ga ja sulgen ka View Templates dialoogi. Okei. Okay. Nüüd järgmisena me simuleerime taas koostöötamise põhimõtteid Revitis. Nimelt, ma teen selle Reviti sessiooni väikseks ja vaatan teist arvutit. Selles teises arvutis on mul samuti juba Revit käivitatud, kuid hetkel ei ole ma siin veel projekti lokaalset koopiat avanud. Teen seda taas jälle Open käsuga ja avan keskse faili Worksharing Central. Õigem oleks siis öelda, teen jällegi sellest lokaalse koopia Create New Local Open. Paneme tähele, et siin arvutis Options dialog on mul kasutaja nimi Elekter, kuna eelnev kasutaja seadistas projekti ja sünkroniseeris selliselt, et projekti avamisel näidatakse ühte lihtsat vaadet, et mitte kulutada liigset aega faili avamisele, siis sellepärast ma näen ka siin veidi teissugust vaadet kui eelmises arvutis. Ja selle kasutaja juures on siis jällegi kasutatud kasutaja nime lokaalse faili koopia ümber nimetamisel. Ma ei hakka siin hetkel seda central sõna välja võtma, vaid jätan nii nagu on. Ma avan nüüd siin arvutis plaani Floor Plans 1 meh, topeltklõps sellel, ja kuvan seejärel töögruppide värvikoodi lähtuvalt selle omanikust. Klikin View bar peal Owners. Kui ma suurendan vaadet ülemisse vasakusse nurka, siis ma näen, et vent toru on hetkel kasutaja VK omanduses. Nüüd järgmisena oletame, et ma soovin seda venttoru muuta ära teise tüübiliseks. Valin selle venttoru, lähen home paani peale ja ütlen convert to flex tuct.
klikk töövahendil. Seejärel muudan ära ka parameetri Max Lengths, panen selle 1200, Enter. Seejärel valin ühe plafooni ja Revit teavitab nüüd mind sellest, et minu poolt valitud ventoru on kasutaja VK omanduses, mistõttu ma ei saa seda muudatust täide viia enne, kui kasutaja VK on need õigused mulle annud ja ka vastavad muudatused kesksesse faili salvestanud. Selleks, et kasutajat VK teavitada, et mul on soov objektiga muudatus läbi viia, ma klikin nupul Place Request, saada taotlus. Ja lisadialog ütleb mulle, et taotlus on saadetud. Sulgen teavitused ja selles dialoogis lähen kantseliga välja. Teen Reviti akna väikseks ja seejärel lähen uuesti esimesse arvutisse. Mul ei ole küll Revit hetkel aktiivseks tehtud, kuid ma juba näen teavitust, et kasutaja nimega Elekter on esitanud taotluse erinevate elementide redigeerimiseks, multiple elements. Teen Reviti akna uuesti suureks ja võin seejärel selle teate sulgeda. Üks lihtsamaid viise, kuidas ma saan õigustest loobuda mingit elementide lõikes, on valida näiteks ülevalt Quick Access nupupaanilt Synchronize and Modify Settings ja kindlustades linnukese kasti Borrowed Elements, ma sellega ühtlesi ka loobun laenatud elementide õigustest. Klikin seejärel OK. Selle tegevuse käigus teostatakse nii lokaalse koopia sünkroniseerimine ühes siis õigustest loobumisega. Nüüd kui ma lähen jällegi teise arvutisse, kust päring teostati, siis näen ma siin omakorda teavitust, et kasutaja, kellele ma taotluse tegin, on rahuldanud selle ja mul on võimalus jätkata tööd nüüd soovitud elementidega. Nii et teen Reviti akna jällegi suureks ja selle teavituse võin seejärel sulgeda Restist. Ma valin uuesti selle ventoru, lähen paanile Home ja ütlen Convert to Flex Duct, mis järel kontrollin, et Max Lengths oleks 1200. Seejärel valin neli plafooni, mis jäävad siia ülemisse otsa. Kui ma olen asunud neid valima, teavitab Revit, et minu lokaalne koopia ei ole just kõige värskem. Ja enne kui ma saan asuda elementi redigeerimise juurde, ma peaksin kasutama töövahendit Reload Latest. Väljun sellest teavitusest Cancel, lähen seejärel Collaborate paani peale ja ütlen Reload Latest. Seejärel proovin muudatust uuesti teostada. Valin ventoru, lähen Home paani peale, ütlen Convert to Flex Duct ja valin seejärel plafooni, millega peab see objekt jääma endiselt seotuks. Kui see muudatus on tehtud, valin ka ülejäänud plafoonid, kokku neli tükki, ja seejärel lähen Modify'ga käsust välja. Nüüd kui ma valin need neli plafooni ja vahetan taas arvutit, kasutaja VK arvutis, ma lasen kuvada nüüd Work Sharing Checkout staatus seades, siis ma näen, et neli ventoru kuuluvad hetkel omanikule Elekter. Seega selleks, et esimene kasutaja saaks jällegi toimetada nende elementidega, peab hetkel nende elementide omanik oma õigustest loobuma. Selleks ma avan jällegi teise arvuti ja siin ütlen Synchronize and Modify Settings, kontrollin, et Borrowed Elements oleks valitud ja ütlen OK. Ma näen, et minu värvikood kaob sellepärast, et need elementid ei kuulu enam kellegile. Ja kui ma lähen uuesti jällegi esimesse arvutisse, siis ka siin, liikudes mingi objekti peale, kuvatakse mulle, et current owner on none, ehk siis see ei kuulu enam kellegile. Sulgen mõlemad Reviti sessioonid mõlemas arvutis. Kui kuvatakse mulle dialoog, kas ma soovin salvestada projekti lokaalselt või ka sünkroniseerida keskfailiga, siis valin siit endale meelepärase. Hetkel Synchronize with Central ja jällegi OK. Sama teen ka teises arvutis. Sulgen projekti ja kuna selles ma sünkroniseerimise alles hiljuti tegin, siis sellepärast ei küsita ka minu käest üle, kas ma soovin sünkroniseerida või salvestada lokaalsena. Teises arvutis sulgen ka Reviti sessiooni täielikult ja lähen taas esimesse arvutisse. Kui sa oled avamas oma lokaalset projekti faili läbi Open Dialogi, oled selle välja valinud, siis on alati sul võimalik teha ka valik Detach from Central. Sellisel juhul sa lõhud ära lingi lokaalse koopia ja keskse faili vahel. Need põhjused võib olla erinevaid. Võib-olla sa soovid talletada mingit varasemat seisu, varu koopiat teha. Sellisel juhul ei ole sul oluline enam lingitud mudel. Klikin Open ja kuna ma olen kesksest failist lahti ütlemas, siis antakse mulle valida, kas ma loobun ka töögruppidest. Võtangi Detach
and discard worksets. Kui ma lähen nüüd paanile collaborate ja võtan siit worksets, siis ma näen, et mulle mitte ei kuvata enam töögruppide akent, vaid aken, mis võimaldab mul alles töögruppe looma asuda, sest töögruppid on minu projektis nüüd kustutatud. Võtan siit cancel. Ja seejärel võin selle projektiga sulgeda, ei salvesta muudatusi. Selliselt töötab siis hästi põgusalt näidatuna veel kord koos töötamine Revit platformil. Ei sõltu sellest, millist Revit tarkvara sa kasutad. Koostöö põhimõtete ülesseadmine, rakendamine, kasutamine on kõikides ühtemoodi.